айлық деген таза шыққан қарақалпақ артистіміз бар екен. Соның ең әшәти мұқлисі маған құдайым. Сол баламыздың көпілеп қосықларын күтіп қаламан, таза-таза клиплерін күтіп қаламан. Әмді осы балаға амат тілеймі. Міне елдік қалаға күш кепсен құдайым. Және-және елдік қаламыздың мейманы болып, құда қалеса мұна қалаларда клип қатысын, өзім клипіңді ойнап беремін балам. Әсіл дастырымыздың әбәттегі мейманы құшауаз қанында жайып санаткар Фархат Исмаилов. Мархамат! Ассаламу алейкум, елік қала! Қарғалпақша қосыларыңыз сілер үшін, ойнап күләміз қалай, ей!